advokat burung. Jom, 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 jom. Inilah jalan pulang ikan. Kamu tengok. Kapan dapat ikan ya? Ada. Bodoh. Bah, kalau sampai bilang kita guling-guling, kita salah. Kamu dengar tuh? Mana ada suara bekas selong? Dibuka. Cepat, cepat, cepat. Kita masuk. Kita saksikan. Dan amat mempelihara. Dan kamu tengok. Ini burung apa? Kalau kamu tahu ini burung apa, tolong kasih tahu di komen lah. Sebab orang pasti sama ini burung. Macam burung raja udang pun bukan juga. Burung raja udang kecil aja, Bak. Mana kakinya? Mana ada besar? Kan di baju sana. Belum coba. Ikat di baju saya. Kita bawa ngol gapus. Op, oi. Tulis di kolom komentar. Jangan mengganas. Akhirnya inilah burung selama ini. Ayo, teman-teman. Nampaknya dia begitu agresif dengan saya. Oh tengok bang, bulunya warna apa? Hijau. Bulu dia warna hijau, coy. Lantai. Ada orang Pigi. Semua tuh. Semua tak ada harus makan sama dia punya mulut hebat. Gila, saya cari salaman. Bodoh. Macam ayam. Nampak macam, dah mau. Balik lah. Yang kami kita bersusah payah bukan dipukat. Nah, Lila, tapi tolong kamu kasih tahu ini burung apa? Tulis di kolom komentar. Iya. Bab, mau tahu ini burung apa ini? Nah, mari kita balik jalan. Balik. Mana jalannya?
Kita tidak pulang.